Lokal. Di pa nagtulong ket ila sa ganan dagiti membro ti Force Multipliers Peacekeeper Riders of Ilocos Norte Incorporated kay dadaulwan ni Mr. Louis Bonifacio basar ti impormasyon yung parok ati FMPRIN Incorporated ket napanda na gidanon ti tulong kada kiti duwa benepisyaryo iti kalpaslaeng at charity ride for a cause. May isa kada kiti benepisyaryo da ket Mr. Jeremy Hupa iti barangay Carwan ken ni Miss Renita Malvar iti barangay Poblasyon 2 Pagudpud Ilocos Norte. Nagkalapagyamana iti sibukal nga FM pa rin nga itadawlan ni Chairman Louis Bonifacio nga naikan manen iti tulong datoy may isa nga member ko nga taga Karuan Pasuking sa apela ko at adun tupay ti intay maipaayan iti tulong ken itultuloy tayo iti intay na simulan nga grupo tayo iti FM pa rin. Thank you and God bless to all FM pa rin. Biyag. Sir nga pagyamanat sir. Thank you kay United nga tulong kay kita pasat ko. So sa tayo lang kumakanapot ada kay matulungan kayo na kasapulan. Member tayo man FM pa rin kang haan. Sa tayo lang kumatay tuloy tayo ito nga napitas nga gawin tayo. Kung pagyamanag na tiyo nga FM pa rin sa tayo lang kumata nasalon at tayo tapos mag-tuloy tulog ura sino kada tayo. Thank you so much. Gapu iti daytoy ket may panamnama nga adupay ti matulungan dagiti kameng ti FMPRIN Incorporated gapu ka dagiti umobranda at charity outreach program. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM.